Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báin, acá gorir añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli ore. Yar baade hás gorí Bangladecor Rohingya refugee camp or mutallek kissú hotá hoitam mone hoódde mor báin, halotor uore. Camp or maze dekídde kissú maincé koumor murubbi gólai, koumor buzóiya zanoiya gólai, halotor uore de asé ítara ki cúru goijjé? Hoódde añára sairgúa fañssúa party hoódde ettefak óiyi. Kuran matát loi, Allaré moóntu házir nazir gorí, soún gorí, hoódde boirók ekbar no, ibá hoódde 20 baror boirók, wagaira, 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 cúru goijjé camp or maze. Dekídde Rohingya ókkole íinoré biccác ói zar. Háleke sairgúa fañssúa party tará ettefak óiye hoódde, héçe sairgúa fañssúa partyr torfóttu manúic ó toón accíl. Foila cúrur sual óilde. Sairgúa fañssúa party tará ettefak óiye hoódde, yían ezzonor muúntu fúnodde, uggúa partyr muúntu fúnodde tuáñra. Zibá koumor loi dúkabazi, dagabazi gorí aiccé hámica, aijja foijjonto gorér, híbar muúntu fúnodde bana. Sairgúa fañssúa party milli yían hoódde. Tóile sairgúa fañssúa partyr torfóttu manúic hámaká tána gorí boirók yían maze. Manúic ín hoó. Kom se kom yían loi to forok gorí fare Rohingya ókkol. Genocide kai baade uddá ken aijja ken bekuf Rohingya ókkol yá ki? Añí no hoibolla sailam. Ebe hámaká hoó forer. Yíantu manúic uggúa añí zunó icára di yá soó. Accá, tará sairgúa fañssúa party miliyóre de asé Rohingyar hók olla buli ham goríbo buli hoór. Tóile ítara camp or maze cánti saádde no, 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 foila cúrur maze camp or maze cánti no accíl. Tóile edda hoto ítara Allaré házir nazir gorí de asé soún goré, koumor loi dúkabazi dagabazi no goríbo hoi. Ar edda hoto ende raiti ibá zaigói no toóre ende maramari haçahaçi cúru camp or maze. Ei soó. E manúicor zubanottú fúno sai. Manúic iíne ki Rohingyar bálai goríbo de bazi ókkol, sai hoó sai, e party iíne. E manúiccáre zendilla ók baral einla gorí mare, íba gaga ezzonor no. Íbar family r uddá guñça guñça, íbar bái, íbar muúntu fúno na. E hoibolla no sair. Iíne ettefak. Ettefak óiye hoódde sairgúa party, fañssúa party, iín goríbolla camp or maze. Accá, ar ekkán hotá de, sairgúa fañssúa party hoódde iín revolution party. Te ítarattú eçé camp or maze ítarar ki ham? E hoó sai. Camp or maze ítarar ki ham? Hodún mozlum Rohingya ókkol. Wokto mozin hána gin uddá hái no fare. Uitará dile hái fare de. Lori sori no fare camp ottú. Tóile endilla hodún mozlum, jan bacábolla buli aiccé de endilla hodún mozlum. Ítarar loi ki siyasot, ítarar camp or bútore zaiyóre ki ítarattú revolution party ttu ham gorá fore. Héçe ki? Héçe Mog Borma Buddhist ókkol asé de. Sai hoó sai. Ar ziíne ettefak óiye hoiyóre abas der. Buijjó né ya? Manúic ín honnín? Ítarar fisóttu background, ítarar background ki? Ítarar fisóttu théla de, ítarar de asé, ín hotá ín hoó bade manúic ín honnúa? Ín añára onoráttu buzá no foittó. Ki añára buzíyum de hoótte? Genocide kai baade zodi añára bekuf táki, uciyar no ói, en hoilé Rohingya koum, te añára keéngorí bazi ókkol gulamittú azad óiyum? Ducmon ókkole bout dhoilla dhoilla plan ókkol goríbo. Kom se kom ínoré buzí fara no foribó né? Uggúa ebbere anfora, gauwar, mane ansar manúic uddúa. Ei duggún gutá háile ei manúic íba ekkená gorí salak ó. Uggúa fol fol dóro na, ebbe demak sára fol. Íbare zodi hodún maincé tetaile, íba uciyar ói zagói, íba mara fol fai de mala, larer de mala. Íba fol uddúa uciyar ó. Te Rohingya koum aijjó ken bekuf táki bazi ókkola. Ebbe no hoibolla sailé yián hámaká hoó foredde, hálotor uore. Sairgúa fañssúa party mille hoódde. Sairgúa party, sairgúa dóro. Sairgúar torfóttu manúic sair zon tána foittó. Hoó, bóle koumot dahái yóne ítara deikkó no tuáñra. Toi ítarar hotá uore aiyóre tuáñra ettefak óiye bóle dhári tuáñra toi aijja mair hoór, fiça hoór. Toi ebar buzá foredde, ó Rohingya ókkol, ebar buzá foredde. Ítara sairgúa party mille hoiyóre ziíne abas tuille manúic. Ére dehá modde moloir namor uore hoógguá asé, zoloi toloi yó dehá zar uá. Buzón né? Almuhim zikká óibo, añí dulama no zair. Sairgúa party hoi, mille hoiyóre de asé ziíne abas tuler. Ítarar moksod ki zano né? Aijjó no fo, aijjó buzí no faro, aijjó uciyar no ói Rohingya koum ókkol. Manúic iíne ar ítarare ziíne hotá iín hoóbar gorábar ziín fisóttu asé, Rohingyar furan furan, te zein maijja Rohingyar munafek beiman murubbir namor uore. Manúic ine gorá bad din. Manúic ine yar age ki goijjé? Ziri Foinno tolottú cúru gorí aiyó aijja foijjonto. Buijjó né? Manúic iín ódode, iín ódode iín. No, no hoiyó. Manúic iín tuáñrare ziín ettefakor abas der. Manúic iín zodi híin di félai de manúic iín. Ítarar background so. Ítarar fisóttu manúic iín asé. Zero point tolottú cúru goró. Zero point or maze foila cúrur maze mailla de Háfez Ataullah sábor tonzimore toba goríbolla. Hono eçe uggúa manúic ítara maijjé dó dehái no fare, dóijje dó dehái no fare, ARSA r torfóttu. Ódode toba de borbad goillé de háre nizor koumore. Hodún mozlumore fura di félaiye, den Bukris ókkole de asé Arkanor zominor maze Rohingyare zulum goijje, héilla gorí zulum goillé de zero point or maze. Ekkán. Kempor maze, aijja foijjonto so. Ei iín zoggói bar kúle, gorónor bútore, decór bútore, Mog loiyóre miliyóre de asé, Háfez Ataullar tonzimore maribálla maijje de, deikkó né onora? No dekó? Horái félaiyo niki? Kamiyab ói faijje né? Ar dhátu military re manúic di, military re diyóre de asé Háfez Ataullare maribálla buli kamiyab ói faijje né? Hodon maijje ARSA r manúic ítara. Buijjó né? Mogore beiccé Háfez Ataullare maribálla buli. Hái, toba gorí faijje né ibare? Kiyólla no fare de, ítarar fúañti Allah asé. Háfez Ataullah sábe yar age to hoiyé de no né, Allar nosrot di feçaibo, Allar nosrot óibo. Añí zodi golot gorí dile Allah yíanore toba de borbad gorouk, song gorí gorí, uggúa háfez manúic, uggúa alem manúic. Hé, háfez, mufti añárar, háfez Mustak sáb, híba yó de hobbar hoiyé de no fúno. Tóile buzá za de bazi ókkol ítarar fúañti Allah asé. Ítarare honodino toba borbad gorí no faribó, zotok Allaye no gore. Hotá buijjó? Tóile íbare toba de borbad goríbolla buli ítara dhoilla bodhoilla, ítara to plan zedún asé, beggún céc ói giyói, fúrai giyói goi. Toi yar noiya gorí kempor maze hodún bekuf ókkolor faiyé, bekuf ókkolor faiyé en hoór ró. Kiyólla onorar hórkot loiré hoóidde. Buijjó né? Onorar hórkot loiré hoóidde, onora edún jinisor hái baade uddá onora bekuf táki giyé, tóile hámaká bekuf hoó foré. Ítara aiyóre, óde óde furan háin aiyóre de asé tuáñrare búla baikká di, ettefak óiye buli hoiyóre de asé tuáñrar ziín taráttu mane support lage yían loiyóre, kempor maze aiyóre óde óde tuáñrare zulum gorér. Óde óde tuáñrare zulum gorér de. ARSA re kessú gorí no fare, yó no faribó mumkin, hotá buijjó? ARSA aró mozbut ódde, alhamdulillah, Allar modot loi. Zen tará hoiyé, añárar lá buli Allaye nosrot, añárare Allar torfóttu aibó. Nosrot ítarar uore Allar torfóttu aiccí, aiyér dekór. Hotá buijjó né? Ítarare honikka kessú gorí no faribá, job tok Allaye ítarare toba borbad no gore, hotá buijjó? Lekin gorí farer háre, háin ókkole, óde óde tuáñra bekuf ókkolore. Tuáñra bekuf ókkolore. Sairgúa fañssúa party miliyóre, ettefak óiye hoódde manúic, sairgúa fañssúa partyr manúic hoó. Hoó sai. Ahérittu Háfez Mustak sábe moidanottú hoói diyé. Ettefak óiye hoódde híin, eçé gorónor bútore no, moidanolla no. Kempor hálot beci dissa nazuk ói giyé goi. Kempolla buli ore, kempor maze mane cánti aibolla buli, kempor maze ziín zulum gorér, híin rukíbolla buli añára híinor maze hotá hoiyí de. Ettefak eçé moidanor maze óiye de no, no óibo. Hotá fúrai giyé de no ni? Toó buzí no faro. Toó dúkabaz ókkolor dúkabazir maze aiyóre onora de asé sáñt diyóre, óde óde tuáñrare zulum gorédde. Óde óde kempor zulum gorédde, oinno honíkkare kessú gorí no farer. Ei ítara ettefak óiye de abas yíanor target ki zano ni? Koumore hátot loiyóre foóila de ítara aga gorí sai no fare. ARSA re toba goríbolla. Buijjó né? Zero point ottú loiyóre gorónor bútore moidanor maze zaiyóre gorí saiyé, military loi mili saiyé, Mog loi mili saiyé, bekkún fail ói giyé goi, ítarar plan bekkún fail ói giyé goi. Te ehón koumore hátot loiyóre, óde óde ARSA r gujja foijjonto foóñsibálla saádde, toba goríbolla saádde, yián óiye de main hotá. Buijjó né? Yián óiye de main hotá. Ítarar target óiye de ARSA re toba gorón. Hotá buijjó né? Honó Mog loi maramari goríbo de no. Borma zalem military loi maramari goríbo de no. No goríbo, ehóno no goríbo, mumkin no goríbo ítara. Ítarar target bana ARSA re toba de borbad gorón, bazi ókkol, buijjó né? Tar baade buzí no faro de óile, tuáñra mane nize bazi ARSA re tuáñra toba goijjó fán endilla óibo. Gorí dór fán endilla óibo, buijjó né mor bái? Ítara honódin koumolla kessú goijjé de nái, goríbo de no. Endilla noiya noiya plan ókkol, noiya noiya hotá ókkol hoi koumore búla baikká di, hé, koum ezonno banaiyé, moidanor maze asé de, aijja 7, 8 bosór né ho bosór óiye. Aró bolke beci óit fare. Buijjó né? Allah ítarar hefazot gorér, íbare toba goríbar moksod loiyóre ham ín goré de. Hotá buijjó né? Aijjó kiyá no buzór, aijjó kiyá bekuf táki giyé goi. Úciyar zogói na. Tuáñra ziín ore sáñt dór, zalem ókkol, dúkabaz ókkol, Ótoco tuáñrare zulum gorí faredde, uitarare kessú gorí no fare. Buijjó né? Zará loi target raikké ítara tabah borbad gorí dibolla. Ítara hédur foóñsi no fare, ítara héçe no zaibo. Bana to de kempor maze guri guri tuáñrare ettefakor dawot di, mane plan ókkol bodoli bodoli, ótoco tuáñrare zulum goríbo de bazi ókkol, buijjó né? Ítara hábe hédur, yáttu bami ke háme háme no faribo. Buijjó né? Yáttu bami ke háme mair háibo ítara. Buijjó né? Te iye óile komse kom buzíbolla kucíc goró na murubbi ókkol. Cúkuran, assalamu alaikum.